Right, right. Welcome back. Un episode nobo di Barba dos Mike. Bek mi hace fout. Bek mi nomber drunk e caso no kens, pero nos un show nobo. Barbaco dos Mike. Na orde Jason, anto bia aki mi senta aki un guest, special guest. E ta un cantante, entrepreneur. Hasi pusha hopi pa arte no local de Aruba y artista no local de Aruba. Y claro, tuvimos ku Edjean Sevendet. Con ta cu Bon, thanks, Jason. Bon bini na nos cas, contento cu bo t'ey. Bon bini back. Bon bini back. Sabi ta manera di tres of di cuatro bia. Hopi bon, contento cu bo t'ey. Pero, nee, pa cuminsa leve que nee, bo tin años nan ta atrás de e mundo di farándula. So, bo tin Mas cu 30. Mas Pero é sempre mas 30. So, actual, qual é que queria saber comigo? Corre para trás, mais vivo. Então, eigenlijk el a cuminsa, O sea, y desde hopi chikito, mi ta gusta musica, mi ta gusta entertainment, mas hopi ves. Mi tabata hopi semper exponi na si, dus arte, toca, baila, canta. Na kleuterschool mi a yegi participa pa Prins cu Pancho, mi a yegi baila den Showtime ora mi tatin 4 aña, pero oficialmente pa mi, mi carera ta cuminsa ora mi tatin 10 aña. Como a bay representa mi school di Dakota, so mi a lanta den Dakota, mi a biba casi 11 aña den Dakota. Mi a bay Pius de Tiende school na Dakota. Sa, anto mi ta corda meneer Eric Rincones tabata buscando un representante pa Pius de Tiende school na aña 94. Anto ya na 93 mi a canta caba pa e Santa Comunión den misa cu juffrouw Ethel Marchena. Juffrouw Ethel tabata eigenlijk pusha pa mi por a canta den comunión e aña prome. Anto ora cu a presenta e chance pa manda un representante, nan a pensa riba mi. Acerca mi mayornan, punta nan si nan ta di acuerdo. Y ora ey 10 di 13 di maart 1994, 1994, si, mi a subi escenario di Casa di Cultura representando Pius de Tiende School den e pre-final di Voselania, anto e dia ey pa mi oficialmente mi carera ta cuminsa. Bo ta para dame que te cantiga cu Si, si, e tabata un cancion cu ta titula Respetami. E ta un cantica cu a wordo componi door di Roy Olive, tambe Dakotero. El a compone e pieza ey como un mensahe eigenlijk na e adultonan pa papia contra abuso di mucha. E ta un cancion basta heavy, den contenido heavy pa mucha canta, pero el a yuda concientisa hopi. Nos a regala e cancion aki despues na Fundacion Respetami. Y esey tabata e prome cancion. E jingle tambe cu Respetami usa? No. Nan, bo sa, mi no sa si nan a us'e e temponan ey, mi ta corda nos a djis entrega nan e cassette como regalo, pero I have no idea si despues nan a us'e. Ainda cu yams mi respetamos. Nos a feature un cantica di nan tambe den Ok. otro show no. Mi no ta kere si. No, ta Mi lo a reconoce probablemente. Su mes un nobo cu Randall Luidens. No. Aki ta ainda kere. Ta pero ainda ja, e nomber ainda ta mesun nomber. Presente, si. Anto, ba menciona maar Marchena, dus Juffrouw Ethel Marchena. Ethel Marchena, ta ruman di juffrouw Belin Kok. Belin. Trabalha. So na tur dos namen den muziek zijn. Di juffrouw Belin mi no haya les den zesde. As in les como e juffrouw di mi klas, pero e tabata duna e tabata bin duna les den nos klas, pero mi no ta corda ki vak e tabata. Mi kier bisa Spaans, pero Spaans tabata juffrouw Irma. Si, anto, mes juffrouw Mi ta corda ki juffrouw Belin a bin duna den nos klas, pero den zesde klas ami tabatin meneer Michel. 60 maar. Mi Michel den feliz memoria, si mi scucha poco di mi, no sa el fallece. Pero hopi nice memories si, bo sa, di mi infancia den Dakota, hopi nice memories di Pius de Tiende School. Mi carera como cantante cuminsa bibando den Dakota y mi tabata semper Haya hopi support di e coleganan den klas, muchanan den klas. Sowieso e lerarnan di scol. Dus dat tabata hopi great comienzo pa mi. Anto di wanneer August papa di bo tin mòrgen op bo Facebook pone un alas pone nos bela mi tin un clip akinan di bo so mi sa si bo cuanto tiki di esaki. So, Bo a kesa, ki bo ta pensa bek? Sa e prome pot, dos potretnan ku bo usa ta echt echt e prinsipio di mi karera. Souiso e di tres ku bo usa ta di mi kantando ki den den mi kas, pandemia ta pone nos tur ta kreativo, pero mirando e video aki, sa eigenlijk e prome kos ku ami ta kòrda awo ta loke mi a skucha despues. Dus mi no ta kòrda, mi ta kòrda e feeling ku mi ta tin kantando ku Pedro Fernandez, kantante, un di e kantantenan mexicano di mas popular na mundo. E un di e kantikanan grandi nan di dje. E ta e kantika ku a hasi e konosí, pero e momento no tabata planeá. I dor ku e no tabata planeá e promé ku awo mi ta kòrda ta kon hopi e manager a rabia, pasobra kon ki no tabata planeá. I e manager souiso lo no kier pa Ken e ki ta? Mi no sa ken e ta, anto e ta subi kanta ku Pedro awoki riba stage. Sin embargo, e tabata un di e momentonan mas importante di mi karera. Na aña 96 mi a wòrdu aserká dor di Irene Cruz, ku tabata organisando un show pa Dia di Mama. Anto, bon, el a aserká mi mayornan pa mi por ta e opening act di e show di Pedro Fernandez den Tropicana Showroom, lugá ei no ni tin mas awe. I ya, mi a habri e show ei kantando éxitonan di Pedro, Pedrito Fernandez, ora e tabata mucha. Anto e momento ki mi tabata, e concierto tabata kabando, bai, mi tabata bayendo patras pa kohe mi paña pa bai kas. E backstage coordinator, Mickey Gravenhorst, i Ruben Garcia, ku tabata e MC, a kuminsá grita mi, Bai on stage, Edwin, bai on stage. Mi bisa, No, mi, pakiko? No ta mi momento. Nan a pusha mi riba stage. Mi ta, Ya, mi a gara e mic, mi kuminsá kanta. I el a bira un di e momentonan mas, mas emblematiko di mi karera. I esaki ta 20. Kuantu bo ta tin aki? Nan mi ta tin 12 aña. 12 aña? 12? Si, 12 aña. 12 aña mi ta tin? Si. Ja, was ku checking djes 12 aña mi ta tin. E ta gusta, soms ta gusta, ora ta hasi onderzoek, ta gusta clip. Capaz, hopi onderzoek man. Ahí es, a tin un segun maigo maiga wak anto riba YouTube un clip bieu di bo, segun bo ta canta na un misa segun mi tabata graba, pero pa nada mi pa haña mas. Si bo top'é bek mi loke wak esei paso tin tin un. Bo ta haci un bachi blanco. Mi tin hopi tempo sin wak e ta e sa e clip aki ta meun aña ku e loke bo a mustra djis fin di aña tabata mi di dos kantika di fin di aña mi di dos kantika di pascua yama un ruego mi ta kòrda mi a por graba e video clip aki den den un dia segun mi no sa bai di Aruba pero e ta tin hopi link ku un Un hende hopi serka di famia ku a wòrdu asesiná e aña ei. Mi ta kere mi menshoná nòmber Junior New, algun hende lo lo kòrda kasá di mi. E ta e señora ta manda un tanta madrina pa mi, tanta Tisha, Patricia New. Mi a lanta ku nan den Dakota, anto tempu ku nan a bin biba den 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 playa, den Pieterstraat. E un of mas persona drenta nan cas, anto ya, nan a asesina Junior. Dus pa nos e tabata hopi shocking, anto e casion e tin un link eigenlijk cu loke a sosode. Pero si bo haya e clip e manda e pa mi, pasobra hopi tempo sin wak. Mes tin hopi tempo, so mi ta kòrda su un par di aña pasá mi a haña. Enton mi kier ku konfiansa mi kier mi ta gaña atrobe, asina mi kier a pone mi bo haña mi bo haña un kaminda, so segun mi e channel mes ku a upload no ta e mas, enton tampoko mi no sa kua channel. Mi mes no tin un videoclip. Verdad. Wow. Bo a tira mi bek echt den tempo y mi ta kordando hopi cos hopi great. Mi siguiente pregunta tabata bo hiba bek den tempo, so topico mi ke bai kiko ta inspira bo? Anto mi poko tempo pasa bo pone un. Skirbi un bunito post di. Yes. Bo sa, kon mi resumi esaki? E señora aki ta mi wela, ta mama di mi mama. Mi a lanta kuné, el a fayesé ora mi ta tin Cinco aña, 89, si, cinco aña, el a fayece na julio, mi a nace na december 83. Anto e tabata un, awor nos ta yam'é un creative of cultural entrepreneur, e tabata un hende cu riba su mesun forsa tabata genera su entrada como un artista culinario eigenlijk. E tabata yama su mes asina e tempo, e ta hende cu ta cushina, E tabata duna les di traha bolo, di traha kuminda, di traha snacks. Hopi konosí den Dakota, Sofia Quant, un hende di rancho. I m'a lanta kuné. E e mayoria segun mi oranan ku mi mamanan tabata traha ta kuné mi tata na kas. Mi tin tremendo rekuerdonan kuné. Mi ta kòrda su stèm, su holó, su mi ta kòrda tur kos di dje. Anto e tabata tin un influencia hopi grandi den mi bida pasobra e tabata e hende cu tabata bisa mi mama y mi tata semper e muchachito ta bin artista, e ta bin artista, mi kier pa e bin artista. Anto uiteindelijk su deseo a bira un realidad. Poco mi tabata sa si cu e bida di artista ta asina desafiante y challenging. Pero e tabata, e ta un un persona Awoki mi ta kere un protector, mi ta mi ta considera esey awo, cu tin hopi influencia den mi bida. Y y mi lo ke haci un tiki mas pa pa mantene su su legado na bida. Dus bo ta un persona eigenlijk di inspiracion tambe pa bo? Si, si. Vooral. Grandi bo ta un inspiracion hopi grandi pa bo awor aki. Si. Vooral e ultimo aña aki, In a nutshell loke mi a experiencia aña pasa na augustus cu un amiga cu tin habilidadnan supernatural si bo ke yam'e asina, mi wela a comunica cu mi, mi ta ta hopi skeptic na principio pero cosa cosnan a wordo bisa na mi y puntra na mi cu mi amiga pa nada den mundo lo sa. Y mi wela basically a bisa mi na final, bo protector ta ey semper y corda semper kere den signs, mi t'ey. Y cada bia bo sa mi sende un bela, mi ta sende un bela pensando riba dje, riba mi ancestronan, riba nos ancestronan y pidiendo pa pa guia, pa luz, pa proteccion. Y mi mi ta gusta kere cu e e e forsa, e energia ey t'ey ainda den mi bida. Anto bo a menciona manera cu e challengesnan como artista. Ma bo con con e challenges ta pa bo eigenlijk ora bo a cuminsa di chikito pa grandi si nan sa compara? Bo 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 sa ma ma mak mi hopi challenges. Un di nan ta basicamente cambio di stem. Esey ta un co inevitabel. Pero mi ta kere mas e environment. Bo ta lanta den un environment cu no ta considera loke bo ta haci como algo asina importante. E environment ta haye como algo leuk, algo cu nos tur ta haci como hobby, sea cu ta cantante, un pintor, un bailarin, un hende cu ta filma, un hende cu ta edit, un hende cu ta skibi, e ta algo leuk. Anto e environment ey no a no a nurture eigenlijk e pensamento di cu no, e persona aki tin un lugar hopi importante den bienestar di comunidad, den desaroyo di comunidad, den inspira hende, motiva hende. Pero basically den impacta economia tambe. Mi ta kier nos ta bay na esey mas ora. Pero como hoben artista e no tabata facil pa por a ya e tempo bo no ta tin tanto idea of vision compara cu ora mi tabata un teenager. Pero e parti financiero eigenlijk ta tabata un challenge, ainda ta. Pero tambe e falta di conocemento e tempo ey riba e aspecto mas business, mas di negoshi, mas empresarial. Bo ta bon cu bo talento, bo ta bon cu bo creatividad, pero e parti di con bo ta mercadea bo mes of bo producto, con bo ta yega na e fondonan pa haci bo proyecto una realidad, e coy tabata un challenge, e ta un challenge pa hopi artista ainda, pero pa mi sigur e tabata un challenge, mi no ke bisa kuma Surpas'é, pero m'a yega hopi leu si dor di experiencia y conocemento y siña. E foutnan cu bo ta haci. Definitely. Esey si m'a haci hopi. M'a siña, m'a siña hopi. Bo mester sea di dje, esei e diferencia. Se lo bo, ya, si, bo no crece. Anto awor mane ku mane teknologia di awor bo ta tin hopi mucha yong awor ku ta i nan tin mas mane e abilidat pa nan traha mesun kon nan mes por upload awor via Soundcloud of Spotify. Ne, pero kiko abo ta kere ta lo ta challenging eigenlijk pa nan awor aki e cambio di teknologia? Bo sa. Mas mane tin hopi mas orea pa skucha nan awor. Tin mas orea pero mi ta kere kisas nan lo nan lo mester ta mas keen, mas gefocust pa pa no perde nan autenticidad den un mundo cu ta desaroyando asina lihe y cu bo tin inteligencia artificial awo cu cu por basicamente hapi haci hopi cos cu bo por haci pero e creatividad cu bo tin, e autenticidad cu bo tin ningun hende por kita efe bo. Un otro challenge ta atrobe na Aruba anto ainda nos ta den un environment cu no necesariamente ta considera loke nos ta haci como sernan creativo como algo serio. Nan ta haña algo hopi leuk. Exacto. Nan no ta wak ainda cu poco poco nos ta bayendo eynan pero no ta wak ainda cu e ta algo cu tin hopi balor pa crea rikesa. Y no solamente rikesa, wanneer bo bisa ora den inspira, motiva, pero rikesa financiero, independencia financiero y cu basicamente Aruba so no ta bo stage, sino mundo ta bo stage, pasobra wanneer bo bisa danki na tecnologia bo tin acceso na mundo y danki na tecnologia bo tin acceso na conocemento pa abo por bira miho den bo skillsnan empresarial. Y pa promove tambe bo no mester bay esaki busca hende di afo pa promove pa bo, awo ke bo mes por traha bo mes un budget y bo ta promove bo mes un canticanan. Un otro desafio mi ta papia di e por ta e mindset of e entorno, e ambiente, pero tambe tin specificamente Entities riba Aruba ku tin ku kambia nan manera di traha. Entities ku supose di duna support, empowerment na e sektor ku tin ku definitely kambia nan mindset i kambia nan manera di traha. Nos no ta in the eighties ni in the seventies, nos ta na 2000, nos ta den siglo nobo, siglo 21. I ku ta kambiando continuamente. Mas lei ku nos mester pensa. Awor ku nos papia tipsnan pa artistanan ku ke, pero awor un hende ku no tin durf ainda pa hasiel, kiko bo ta kere por un boost pa nan? Reach out, reach out na hendenan ku bo ta wak, por ta bo no konosé nan, pero bo ta wak den nan ku nan por ta un mentor pa bo. I nesnan ku por ta mentor, be open minded i ta willing pa kompartí bo konosementu, kompartí bo eksperensia, paso segun mi hopi di nos a siña hopi djesei tambe, eksperensia di otronan, konseho di otronan, pero esnan ku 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 por ta no tin e durf, buska e durf i purba haya e durf pa reach out na personanan ku ku por duna bo konseho, pero atrobe ku teknologia bo por haya asina hopi informashon online ku por yuda bo yega, pero atrobe conecta cu otro tambe ta importante. I mean, tin hende cu lo bisa no, networking is not important. Ta importante. Conoce hende ta importante paso a traves di conoce hende bo ta bo por crea of haya oportunidad, pero tambe ideanan nobo por nace pa bo colabora y asina ey ya bo ta crea cosnan great cu por genera entrada pa bo tambe. Di awor mi un segment nobo prome ku nos sigui ma buska buska mas poko riba Facebook di bo solo manda mai nos ta kon kiko bo ta manda pa dos potretnan aki. E prome potret ta ta un logro di algo ku mi ta stima inmensamente ku ta e tradishon di dande na Aruba. Ku mi skucha e kantika aki e ta hasi algo ku mi. Mi no por imaginá mi mi aña nobo sin skucha at least un dande, sin skucha e tradishonal melodia, zonido di e gruponan ku ta kant'é òf òf even si e ta instrumental mi no sa. E ta hasi algo ku mi ta inspirá mi hopi. Mi a sali rei di dande, esaki ta e di Sa sa ki ta e ultimo biaha ku mi a sali rei di dande. Mi a sali rei di dande tres biaha i rei di reinan un biaha. Dus kuater biaha mi a gana. Pero pa mi e ta mas importante awo no gewoon bai partisipá. E ta importante pa hasi algo ku e tradishon musikal aki por ta interesante pa esnan hopi mas yòn ku mi. Pasobra e ta un tradishon ku ta bayendo pèrdí. I dikon e ta bayendo pèrdí? Nos ta nos tin muchu, mi ta komprondé e pensamentu ei, Puritans, esa cos. Bo te, bo te pensa cu hopi hende hopi orguyoso de dande manera ta. Cambia, empo, empo, empo evoluciona, nan cultura ta evolve, e dande tin evidencia cu el a evolve, tin hopi pensamento eifonan con el a cuminsa, no tin evidencia concreto ainda con el a cuminsa, pero tin evidencia con el a evolve, tin evidencia cu dande a existi na Corsou tambe, nos tin grabacion di esaki. Anto bo ta wak duidelijk cu dande di tambu ta probablemente kisas e prome tipo di dande na Aruba. Bo tin e dande di Savaneta cu ta un dande mas mas melodico cu tin instrumentonan extra den dje. Bo tin e dande di Motito Cruz di Santa Cruz cu ta bira un dande mas mas e mas comercial kisas, e dande di Grupo di Betico. Pues dande a evolve. Anto tempo nos tin cu permiti e generacion mas hoben tambe di por no solamente sa y respeta e tradicion, pero di tin espacio tambe pa ta creativo y innovativo cune. E ta algo cu semper mester keda crece. So antes bera bo ta reina di dande ta algo bo no ta ni papia di dje pasobra no tabata mag. Y awor pasobra antes hende muher no tabata mag di canta dande y wak awor. I mean times change, things evolve. I e ta ègt, e ta un tradishon ku mi ta stima hopi i mi ta kere e diálogo ta hopi válido pa nos investigá kiko realmente ta su desaroyo, no solamente e orígen pero desaroyo, ki ta su influensianan musikal, pero tambe pa nos dialogá i eksplorá kon nos ta bai hasi pa, si nos kier pa e keda bibu, pa e generashonnan hóben ta kurioso i interesá pa djis sigui ki tradishon. Give them the opportunity. E di dos potret ta un kos ku mi semper ta tin hopi miedo di dje, hopi miedo, inkomodidat di di aktua. Pero ora ku mi wòrdu aserká dor di Farita Luidens pa forma parti di su obra teatral, ku ta un komedia eigentlik, pero un obra teatral, e di ku mi wak, bo ta un aktor. I e tin rason, pasobra on stage you're basically acting tans. E ta e hopi bia bo ta creando un mundo di make believe. Y na september 2022 mi a estrena como actor. Segun mi megi acto prome na bases tambe na PSC mi a megi acto pero mi ta tin fear semper djesey pero mi no ta gaña mi. Esaki ta un dje miho experiencianan pa mi on stage pasobra mi a drenta den un otro rol, e ta un rol hopi evil, hopi evil y mi a encanta e koe masha hopi mes. Si, anto cos hopi bia e koe ta yuda yuda bo como persona tambe, dus bo mental state, dus bo ta bo ta letterlijk cu bo mester papia den un otro persona y bo tin e vrijheid pa haci dat esey ta semper koe ta sinti great. Freedom ey anto Mi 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 gaña, mi ta kòrda dianan ku e koe a boost mi confidence masha hopi mes. Ya, nos tur mester confidence boost bia den bida, pero esaki a yuda mi boost e confidence e tempu ei. Anto e great tabata ku esnan ku tabata den públiko, segun mi no por a besef ku mi ta hungando un papel. Nan tabata mirando Edjean on stage i nan a kon Edjean papiando palabra malo, I mean, mi ta papia palabra malo, I mean, but serio. Mi ta tin un par di señora ku nan a rabia ku mi, mi konosé bo asina, mi ta aktuando, pero mi kier a bisa nan wak, hopi dje kon a kita ami in real life, mi no ta un evil person, pero konnan ku mi bisa, konnan ku mi ta ekspresá, in a way that's me, pero ey, e tabata gewoon manera bo bisa, lo duna bo e freedom ey di gewoon drenta den un ròl, anto e ta algu ku mi lo kier sigui eksplorá, aktuashon. Enton mes manera awor ki e mundo di actuacion na Aruba mes bo ta cuminsa crece un poco. Hopefully si. Mas na cas cultura bo ta wak mas teatro bo tin sin fin di bo tin di gris. Correcto. Fin djis no heel erg djis su kende awe. Entonces ta algo great toch bo ta wak esey mucho na Aruba apart di scolnan cu ta organisa. Y bo sa kico ta e great cu bijvoorbeeld esun cu bo menciona ta un grupo di hobens. Si. Un di nan nos ta tin e chance di traha cune den e conferencia creativo. Anto ta great pa wak e hendenan ki of den e kaso aki manera Mate Mateo. Mateo si. Bo sa bo sa bo ta wak e aktuando mi a kombersá kuné mi a puntra ki ta bo ki ta bo soño kiko ta e goal di ku mi goal ta un aktor profeshonal bibando den eksterior i wow ok i kon esnan rònt di bo ta reakshonando no nan ta ègt apoyá mi. Si esei ta un diferensia grandi tambe no so Increíble. Nos tambe a traha kuné ku e film ku nos a hasi di Kem? Tanto di hende malo eigenlijk cu esaki esun ponerse bende droga cu esainan anto completamente ora bo papia cu Mateo mes ta full un otro persona chela anto ta actua asina Ta drenta den rol si. Drenta su rol. Talento. Si en esun e piece cu el a haci mes ta e evento cu bo ta haci creativo ta hopi hopi nice wak want e atencion cu el a capta di hende na e momento tabata tur hende ta echt silencio y pone atencion cu ta great. Awor apart di music bo por trae algo pa trae kinan cu bo ta duna servicio di officiants tambe? Yes, na 2022 den training di e comedia, e obra teatral, tur den e obra ta amiganan di mi, pasobra e tabata mas tanto nos tabata dos actor masculino y tur otro tabata actornan femenino. So e obra tabata yama Amiganan pa Semper. Anto un di e amiganan ei ta un amiga di 30 aña, Nilka Franca, cu ta un cantante, e ta un voice over actress tambe, el a biba hopi aña na Venezuela. Anto Nilka tin mas ku un dékada ku e ta un wedding officiant. Anto Nilka a kuminsá papia den trainingnan di e obra, Edjean, bo nunka a konsiderá hasi esaki? Kende, No, mi konosé hende ku ta hasié, pero nunka mi a konsiderá paso mi no ta wak mi mes afiliando mi mes na church pa mi hasié. Mi no ta ègt un religious person, mi no ta sinti ku mi ta pertenesé un church. Anto e di ku mi, pero e church ku ami ta officiant di dje no ta, e ta un non-denominational church. Mi a ok, splika mi mas di esei. Anto basikamente e no e no ta un Christian church, e no ta un Jewish church, e ta un iglesia internashonal si, ku ta duna bo e akreditashon pa bo por bira un wedding officiant. I mi koleganan atraves di e church aki ta Jay Leno, Lady Gaga, ku a bira officiants pa kasa hende. Pero mi a bai ku Nilka a algun seremonia anto mi a enkantá e kos. Pero mi tabata pensa kisas mi lo ke hasi un tiki diferente pasobra mi ta puntra pero bo ta konosé e parehanan ki promé ku nan yega Aruba? Di bisa mi no, mi ta haña nan nòmber, nan deseonan, mi ta tailor mi script kon basá riba esei anto nos ta topa nos ta konosé otro dia di e wedding. Pero mi a pensa no ami ke konosé nan promé. Paso mi ke ègt tailor tur mi scriptnan diferente. Dus tur ta meu, e no ta copy paste. I bo tin e connection tambe ku e persona. Hopi importante. I mi por bira Aruba su prome singing wedding officiant. Dus den e sentido ku mi ta hasi ceremonia pero mi por kanta tambe. Anto na november 2022 oficialmente mi a bira un wedding wedding officiant. Mi por renew vows etcetera atraves di Universal Life Church. E prome ceremonia tabata mi meu mayornan, ta un sorpresa pa nan si, pero nan a renoba nan vows. Y desde e tempo ey pa awo mi a conoce parehanan gewoon fantastico di Merca, mayoria Surinam, Hulanda, Aruba, Portugal, Canada. Anto e abilidad di nos na Aruba ta cu nos por papia varios idioma. Y hopi ceremonia ta ingles, hulandes, mas di una portugues, spañó, sowiso papiamento y e conexion eynan, vooral pa e turistanan, ta gewoon fantastico pasobra pa nan e ta un experiencia, ey, bo a conoce un local, mi ta conta nan di cultura di Aruba, cultura, tradicionnan di di casamento, they love it. Anto con pa bo mes hopi hende sa ora bo casa con e e persona cu ta casa ta sinti pero pa bo mes ora abo mes casa un persona con e ta sinti eigenlijk Bo sa hul cu bo ta haña paden. Mi ta bira hopi emocional specialmente e momento pasobra e ta pa un ser humano den nan bida esaki ta un di e momentonan di mas special cu tin anto bo ta consciente di esey e no ta kico cu ta cu bo ta tuma lightly. E ta un magical moment. Pa nan e ta un di e miho kosnan ku ta pasando pa nan den nan bida. Pero pa mi, e dos momentonan ku mas emotivo òf emoshonal ami ta bira i mi tin ku kontené mi mes hopi, ta ora ku e parehanan ta bisa nan mesun promesanan. Dus nan ta les'é via telefon òf papel òf whatever. Anto mi ta e koe asina bunita, no? E ta e sintimento di mas puro ku tin pasobra ku otro bo ta papiando apesar ku bo por tin shen hende mes rònt di bo, it's your moment. I tin biaha mi ta mak mei i mi ta inkorpor'é den e script tambe ku nan tin familiarnan òf seres kerí ku no ta presente pasobra nan a fayesé. Tin un stul hopi biaha ku potrèt di nan. Anto mi ta mi ta referí na e persona, bo ta wak kon nan ta bira, anto mi tin ku keda purba di no yora. Pero mi ta esei tambe hopi bunita pasobra. E ta echt un momento asina personal, magico, emocional cu abo ta forma parti di dje pasobra ta abo ta yudando pa crea e magic eynan y e no ta e casamento oficial no, I mean e union civil ta eigenlijk e oficial pero pa mayoria hende ta esaki ta esun mas special. Si, pasobra esun hopi bay ta corda e otro hopi ta corda e Correcto, dje firmamento. Anto mi ta hopi consciente yori di mi rol. Di no solamente e momento ei, pero e proceso pa yega na e momento ei, pa laga nan sinti nan, si ta un bishitante, na cas, pa laga nan sinti nan mes te hasta cu nan ta un local, y hopi di nan ta keda den contacto cu mi, sea via WhatsApp of via email, con comunicacion, mi ta hasi hopi great. Y bo por haci na raad tambe of? No, no, no. No, pa mi haci na raad mi tin cu bira un ambtenaar. Mi no tin mi no ta van plan di bira ambtenaar. Mi mi ke traha riba mi mes, pa mi mes, mi no ke traha pa gobierno. Bo tin stabilidad financiero, pero no thanks. Pero no, pa pa raad bo mester ta echt un ambtenaar, un ambtenaar trahando ku ku senso eigenlijk y ta opgeleid pa hasi esei. E ora bo menshona bo ta proba wanta bo tears nan hopi pa bai yega yora asina o Den dos dinan, si, den dos dinan. I tur dos a sosode e meun luna, na juli e aña aki. Un di nan tabata un pareha lokal ku a kasa na Divi. Nan actually konosé otro einan. Anto mi a sera konosí ku nan kinan mi a bisa nan bin bishita mi, nos ta sera konosí ku otro, mi ta haya sa di boso storia di amor pa mi inkorpor'é. Anto mi no tabata sa ku ku nan teksto pa otro mi no sa kiko ta e lo ta, mi sa ku nan ke bisa algo na otro. Ey it was beautiful, beautiful, ami no por a kontené mi lagrimanan anto e e so bo tin e groomsmen y bo tin the bridesmaids. So e bridesmaids nan tabata hari mi pasobra nan ta yora y nan ta wak ami ta yora. Y segun mi por ta dos siman despues mi a mak mee un otro tambe eynan na Davy cu nan a pone un mesa ora hende yega pa nan honra e sernan estima cu no ta ey mas. Anto ma esey hopi zuiver, dus cu nan ta corda riba nan, pero ora cu mi a yega na e arch ta tin un stoel cu potret di un pareha cu flor. Anto mi a cuminsa wonder ken nan ta. Anto durante e ceremonia mi a bin echt haya sa cu ta mayornan di e groom. Anto e groom cu e bride aki mi no a conoce nan prome, pasobra ta un cos cu a pasa den un par di dia. Ey Ed, algo a sosode, bo bo por haci e ceremonia? Si, mi mi por haci'e, pero at least mi ke sa un tiki mas di nan. Ma ya, mi ta bira emocional, so mi por djis imagina con e groom lo ta sinti cu su mayornan no tin nan, gai un gai hopi yong. Y e importancia ta pa bo mayor ta e momento ei tambe, so si no ta tei anto toch bo ke un manera pa nan. Pero si nan ta pidi mi acknowledge e e sernan stima cu no tei, pero nan no a bisa mi cu ta mayornan di e gai. Dus ya, e momento el a el a dal mi, pero beautiful, it was beautiful, echt. Anto tambe dus pa kami bek e todo bo tin bo talk show ku bo ta hasi na kas di na kas ku Edgin. Si. To kwan shen 97 episodes. Bo echt bai buska tras esei? Hopi guest. Bo tin guestnan di diferente rango di Aruba di scientificonan, di ministersnan, di artistanan ku ta biba afo. Bo sa si bo Pero ta sa cual ta e so di sa ke ta yegando blockchain. Na caso aki su storia basta met gelijk cu pandemia. Na 2020 wora nos artists, creatives, mester ta extra creativo wora no cu mester busca manera pa survive financieramente. Promotor tambe komo fundashon ta hopi hende sabi ta mi ta di di Go Cultura, mi ta mi ta yuda funda Go Cultura. Dus kada dos komo artista ke mester a sigui a dos i komo parti di Go Cultura a sigui sigui ta proyekto a sigui rekauda un pero tambe sigui renover di e meer ku ta pa promové den kunstenan rural. Anto den e proceso ei. Nos, dus Go Cultura eigenlijk a inverti prome ku pandemia den un ekipo hopi basic, nada grandi di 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 di. Pero ta sa, pero ta sa, pero ta sa. Mi no mi no kier pa ken ku ta yega den mi kas, it's my space, it's my energy. Pero ta sa anto el a kuminsá e kampaña electoral 2008 bin konta kiko ta bo partido su plan pa desaroyá e industria. Creativo di Aruba. Anto e prome djesun guestnan tabata di varios partido prome cu eleccion 2021. Anto djey mas sigui nos a combersa manera bo ta wak cu Edward Chung, den e caso ey ta minister di cultura Xiomara Maduro, Aymar Torres artista, pero ey tremendo combersacion echt mi tabatin di e tempo ey te cu juni e aña aki mi a tuma un break, pero e break ta birando demasiado largo así, dus mi a cuminsa puntra bai cu ne. Bo haci algo, bo haci algo pa Rubrica Doshen? Mi ta kere ku si, bo sa. Nos no a plani'é, pero mi ta kere nos mester hasi algo manera ku nos a hasi ora nos a yega shen, e 100 episode tabatin, mi ta kòrda kiko tabata. I ya, e show ya tin tres aña kaba, dus pa kada aniversario nos hasi algo tambe, pero e tabata ègt great conversations den mi kas. Pa tuma un break di kono m'a primintí mi kasá ku mi lo papia un tiki di djis pone clip pero bo ta wou. Esei ke men ke ta bai kore bi e ta bai kore bin ki banda. Tin un clip aki no. Awenochi en bes di kanta Rudolph the Red-Nosed Reindeer, mi ta bai kanta Mustache, mi bon amigo. Gayo, bo bira mas popular ku mi awenochi awor. Ok, nos ta kuminsá. Mustache ta mi kacho, henter ora rònt di mi, e ta gusta morde bala, su koe hunga preferí. Tur atardi nos ta keiro rònt di kas pa divertí, i ki ora ku tin bishita, ta e ta duna bon biní. Ta makaku, Galayo. Esei ta e prome biaha ku el a el a dum'é den un show di mi ku ta december 2022 pero hopi hende ku ta wak na kas ku Edwin ta wak e pasobra nan ke wak e. Porque hopi bia e ta prome ku ta kuminda bo taba na porta dus. Tur hende ku yega sa manera abo ku a bin kaba un par di biaha sa ku ok Masters ta para na porta pasobra e ke a kuminda. Y den hopi programa di Na Cas cu Edjean echt mi ta wak den e comments nan unda mustache. Mi ta corda na 2022 nos a bay Corsou na mei mi mester a speak den un conference eybou anto nos a haci un programa live e hende no ta lesa mi no ta haya leuk cu mustache no tey pero el a echt bira un staple di e show el a bira un figura cu unda cu mi bay hende ta puntra p'e. Y e ta haci nos bida uf super happy. Y e ta un cacho cu apesar cu awor e tin shete aña y mei e no ta consciente cu e no ta un puppy mas. E no ta consciente cu ta asina pisa y grandi. Pero e ta echt macaco, el core bin sinta kinan manera. Alo mescos cu mi tabata tin potret di bo cu mi kier a elabora mas, pero tambe mi tin algun potret mi sa si. E promé ku bo ta wak ta un regalo ku nos haya di nos amiga Antonieta Ras Boy. El a pinta mustache. E di dos tabata mi no mi no sa mi ke sa tabata pa karnaval pasobra post e ta ku mustache ta kla pa karnaval segun mi ta sei. E di tres ta esei ta Lexi? Si esei ta un di e cheknan ku a bin bishit'é fin di aña 2023. Lexi a bin bishita Masters, Masters a bai riba un date ku Lexi, nos a bai kana, varios biaha. Lexi a pasa Pasco y Aña Nobo cerca nos e tempo ey. Lastimamente Lexi no por a sali na estado, pero nice e cachonnan aki ta. Lexi ta nice. E ta tin un otro chick a bin bishit'é na september, Bella. Algo a pasa ey cu e poppynan ca nace no ta parce mustache at all. Dus ainda e doño ta un tiki den disbelief. Pero mi sa awor nan ta wak si ta un gene mutation pasobra e cachonnan a nace full. Si nan ta golden nan ta black golden sorry nos no sa. Algo a sosode nan pero esey ta esey ta Lexi riba e potret no. Mi casa ta enamora di di Enzo mi graba mester e casa cu e ta mi sa el a wori mas cu e cacho cu el a wori cu tur e dreni kinan. Loco pa caba djis pa bin sinta wak cu Pa mustache. Pa mustache. Nos tin nos tin cuatro pusha tambe kinan no tabata cinco. El a wak nan nace so nos a adopta nan mama eigenlijk e idea no tabata pa e mama sali na estado e tabata suposito un boy uiteindelijk it was a girl nos a ta laga e girl bay Cairo anto e girl a sali na estado. El a wak e e kittens nace y e mama a fayece un luna despues. El a bira manera nan tata. Dus e ta bay super bon cu nan, ora nan ta baby ta ta lembe nan. Dus e ta un cacho hopi particular. E cachonan aki ta echt particular, I mean. Nan ta Double furballs. Oh si, y letterlijk furballs. Nan ta shed masha hopi mes. Te acuerdas esaki ta papia un poco eigenlijk di Loke bo Go Cultura. Go Cultura. Con esaki so ta boso shete aña boso ta hasi boso? Shete aña nos a hasi na augustus. Go Cultura den mi carera, den mi bida, e ta un dje cosnan cu mas orguyoso mi ta di dje. Mi ta sinti cu cu a traves di Go Cultura mi a haya mi mi proposito tambe como como ser humano y no djis como artista. Go Cultura ta nace eigenlijk, manera mi a bisa, Den e konferensia ku nos hasi aña aki, Kreaktivo, Go Kultura ta nase for di un sintimentu di frustrashon. E meun frustrashon einan ku bo ta hasi yen proyekto pero bo ta sinti ey pero hende no ta tuma e koki na serio, hende no ta balor'é, hende no ke paga bo, bo tin ku hasié por nada. Na 2009 mi a hasi un concierto, mi concierto te awo mas grandi cu mi a hasi ever, den Renaissance Convention Center, grandi den cantidad di hende, den gastonan haltisimo. Anto na final di e show e tabata hopi duidelijk cu cu nos a logra cubri tur gasto, pero nos no a traha cen, nos no a make profit. Tur otro hende a wòrdu pagá, músiko, Renaissance, kompania di sonido i lus, etcetera. Anto bo ta pensa mas leu e pañanan ku hendenan mester a bai kumpra, e make-up ku nan a hasi, e kabei ku nan a hasi, e gasolin ku nan a pone, e kuminda ku nan a bai kome despues, e bebida ku nan a bebe den, kuminda ku nan a kome den. Bo tin bo tin impakto riba hopi negoshi positivamente. Kon nos por bai hasi orinan pa pa konsientisá den komunidat ku loke nos ta hasiendo komo artista i ser kreativo tin impakto i meresé di mas sosten, no djis sosten finansiero, pero pa bo krea un tipo di bai yam'é ekosistema den kual nos por ta hopi mas eksitoso, pues ku tin insentivonan pa nos krese, ku tin tax breaks riba sierto konan ku nos ta hasi ku nos tin ku importá, ku tin mas invershon den loke nos ta hasi. Anto el a dura el a dura ocho aña basikamente, entos si el a dura ocho aña pa por a lanta Go Cultura, e logo tabata otro etcetera. Anto na 2017 augustus Go Cultura a wòrdu fundá ofisialmente, anto Loke bo sta wak riba e potret eigenlijk ta e ekipo di Go Cultura. Ei riba falta un tres pa cuatro hende mas, pero desde e tempo ei nos ta concientisando, haciendo proyecto no solamente pa survive of pa por tin finances pa sigui traha, pero tambe haciendo proyectonan cu nos ta sinti cu ta necesario pa haci. Y boso ta haci hopi evento ki tras mes tambe den boso cas? E eventonan ta ta basicamente pa recauda fondo pa Fundacion Go Cultura. Mi ta duna di mi parti como e artista cu ya ta conoci. E hendenan ta bin experiencia conciertonan patras, dus den e mondi cu esnan cu conoce. Hunto cu Chris Cross of otro musiconan mi ta presenta conciertonan, temanan ta cambia cada biaha. Anto basicamente esaki ta sirbi como generacion di fondo pa pa Go Cultura por sigui haci su trabounan y nos a tum'é riba nos, no cu e ta un obligacion tampoco, pero Nos a tum'é riba nos pa hasi hopi tipo di proyekto ku pa ta hopi franko no ta nos mester ta hasiendo, pero komo Go Cultura, komo artista, komo kolektivo, nos no ke warda mas. Ta similar ku e show. Need to take action. Bo tin, si bo warda pa otro hende nan ta tin. No, e no ta. Tin ku ora akinan. Anto e evento mas grandi ku bo sa hasi ultimo ta esun Creativo. Cual ta great evento. Great ku boso tabata ei tur dos dia. Hopi nice i ku boso tabata hopi involved, participando. Si. Mi ta kòrda e preguntanan ku bo tabata manda. Mi manda un papia ku Arthur e gusta e app. E Hoover app? E Hoover app. Si. Mi a ripará bo tabata haciendo ku mas punto tambe segun mi den e app. Si. Ku bo ta sabi. No, pero. Chelo rato. Pasobra mas hende tabata wak kiko bo tabata hasi, lo bisa, ey, pero mi no ta sa mi por hasi tur e konan Sí, anto era mi su hasi e prome pregunta, anto e idea ta hasi pregunta pa hasi mas hende ta bay dal, su hasi e prome pregunta, despues hasi otro, anto despues e pregunta ora puntra einan, nan mi dal otro pregunta, anto despues poko poko Mas hende kuminsa kuminsa puntra, mas hende kuminsa puntra. Bo sa creativo ta un idea, hopi bia mi ta bisa e e brains, e no ta gusta mi duna e spotlight, pero e brains di Go Cultura ta Arthur, Arthur Loekstock. E ta presidente di Go Cultura, e ta cofundador di Go Cultura y e ta bin hopi bia cu e ideanan aki. Dus, ok, nos tin cu yega eynan, pero con nos ta bay yega eynan? Creativo ta parti di un plan mas grandi. Creativo ta parti di e plan basicamente Loke ta bisa developing an industry, esei ta e plan. Dus como colectivo nos a exper, colectivo mi ke men nos tur no, dus artistanan, sernan creativo na Aruba, nos a experiencia hopi decada di hopi iniciativanan pa papia di importancia di arte, di cultura, sinembargo nunca a echt enfoca riba papia di e potencial economico di e industria aki. Nunca a papia di dje como ni industria, sino un sector cu tin balor pa turismo, un sector cu tin balor pa educacion, pero e por ta un pilar economico and we're not inventing or reinventing the wheel. Paisnan rond di mundo ta reconoce e pilar aki como un pilar economico. Y hopi hende na Aruba tambe ta reconoce. Finally. So ta papia ta e creative economy. Correcto, orange economy. E orange economy. Mi a hasi poko, un dos siman pasá mi a hasi un entrevista lihe ku Ronchi na un press conference di Aruba Fashion Week. Anto e nan Ronchi a menshoná hopi di e ko di e ku Aruba eigenlijk no tin e orange economy ainda, pero osea a ta tempo eigenlijk pa nos pa Aruba invertí tempo i. E e ta e ta un ekonomia hopi biaha informal, dus pa nos nos ta papia hopi biaha di formalisá i desaroyá e industrianan aki, Pero esnan ku ta mirando ku por ta ainda no ta komprendé, wak, uno mi ta bisa hopi hende djis bai hasi research, simple terms kiko ta orange economy, pero basikamente e industria aki, e rekurso prinsipal di e industria ta aki den, bo kreatividat, bo bo talento basikamente. Anto nos tin ku buska un manera pa monetize e talento aki, pues bo ta krea un servisio òf un produkto kreativo òf kultural ku atraves di e servisio aki e por ta bo ta un performing artist, bo ta un architect, bo ta un culinary artist, bo ta un podcaster, bo ta un coder, bo ta develop software, bo bai hopi leu ku ta tur e industrianan aki, film industry, music industry ta parti di e industria, pero nos ta buska pa monetize it pero tambe pa establece un mekanismo of mas mekanismo den kual bo por pone ku e industrianan aki ta kuminsá di bèrdat thrive, pero nan mester ta registrá, bo mester paga belasting, bo mester tin smak di e paga belasting, pero tambe dor ku ta un industria ku hopi bia ta asina vulnerabel debí na e pensamentu i mentalidat mes ku nan no ta hasi kos serio, bo tin ku introdusí komo gobièrnu insentivonan ku hendenan ta bisa ok, komo komo creative Mi ta bai pa esaki. Dus por ta no djis un proyekto ku a kuminsá òktober a kaba desèmber, pero mi tin business plan pa un kos ku ta ku ta long term, ègt un business. Òf bo ta hasié asina atraktivo pa hendenan ku ta buska pa invest, sea lokalnan ku ke invest òf hendenan internashonal ku ke invest, anto bo bo ta kuminsá rekrea un orange economy ku ta thrive. Dus basikamente ta un ekonomia ku ta basá riba poder intelektual ku tin ku wòrdu protegí dor di derechonan intelektual. Dus manera un Bureau Intellectuele Eigendom, e koe ta cornerstone pa e industria aki pasobra bo ta protehá bo kreashon, bo produkto ku bo por monetize i basikamente kobra for di dje. Pasobra tabata doño di dje. I manera bo ta wak. Paisnan ku a implementá eigenlijk den Sí. Como de Bai ta serka. Barbados ku ta hopi konosí pa esei Sí. i bo ta wak ku ta funshoná pa benefisiá e Correcto. isla kompleto. Correcto. E hendenan ku ta biba na e isla dus ta Aruba ta atras. Sí, nos ta atras. Hopi atras. Nos ta atras i e ta un diálogo ku nos tin ku sigui stimulá pasobra e ta riba vários aspekto e ta krea rikesa pa hende. Dus e ta krea financial wealth pa bo mes como creative, pero dus basicamente e ta crea trabou, e ta crea oportunidad, e ta trece hende hunto. No tin limitacion di edad den e industria aki. Esei ta algo hopi great pa ta Hopi impacto den varios aspecto riba riba un sociedad cu kisas otro industrianan no tin. Ami ta usa hopi biaha e industria petrolero como ehempel cu berdad boost economianan rond di mundo, incluyendo economia di Aruba. Sin embargo, petroleo ta un recurso cu bo ta deplete, dus e tin su efecto riba medio ambiente, pero ta un recurso cu ta cu ta caba, pero creatividad e no ta caba y e no tin un impacto negativo riba medio ambiente, por ehempel. Y e ta keda y evolve eigenlijk, cu mas Hopi creativo ta of bo ta canta of bo ta pinta. No, no ta Pero djis esei. Hopi mas grandi ke esei. Como e cu aki mes cu nos ta haci akinan. This is creative industry. This is creative industry. Y y ami ta gusta usa ehempel tambe nos mo usa e dia cu nos ta tin e session patras. Dus como mi bisa e session patras mi men Go Cultura a haci pa cuatro luna largo tur weekend sessions cu creatives pa splica kico ta Go Cultura, Kiko nos ta hasiendo? Dikon e ta importante pa nos kolektá data pa mustra ku evidensia kiko ta nos impakto riba ekonomia, riba transformashon sosial? Anto nos a papia di ku hopi lokal ta enkantá bai Medellín, Colombia, pa vakansia, pero hopi lokal no ta konsiente ku loke ta atrayendo nan ta e efekto i e impakto di creative industries. Creative industries a transformá Medellín den loke e ta awor aki. Comuna trece cu tur hende ke bay bishita, it's thanks to culture, danki na arts, danki na creatividad. Anto eynan algun hende ta cuminsa compronde, oh, this is what you mean. Den creativo, ta tin hopi creatives cu na final a bisa mi, bo sa, ami no ta ta sa mes cu mi ta parti dje koki. Mi no ta sa mes kico ta orange economy. Y mi ta mane, no sinti bo malo, it's okay. Mi tampoco no tabata sa un par di aña pasa. El a tuma lesa, haci research, Skucha di Arthur, kiko Arthur ta lesa, kiko e ta topa. Pa mi pensa, ey, pero esaki t'e, esaki ta loke ku nos tin ku promové. Anto awor aki e ta un kos ku nos ta bib'é, ey, tur dia den e temporada aki di kampaña bo ta opservá programanan di partido, ken ta pone atenshon riba kiko, ken no ta wòri kuné òf ken sí. I nos ta kere ku ta tempu pa rekonosé e potensial. Nos mes komo Go Cultura a tuma inisiativa di bai hasi e research aki, dus un mapping pa nos pone riba mapa kiko ta e potensial i atrobe nos no ta reinventing the wheel. Mi menshoná Bahamas, Barbados, Jamaica, Colombia, tur a hasi e mapping aki pa e duna nan un indikashon unda nan ta pará, kiko ta nan potensial, kiko ta shortcomings, debilidatnan, kiko nan tin ku traha riba dje. Anto nos tin nan awor aki, pero nos kier si pa Aruba ta gewoon e ehempel den Caribe how to do it. Ja, e paisnan ku bo menshoná einan ta hopi di ekono ku a nase kaba, Aruba komo kumindá por sin di dje ta. Definitely. Ta algo ku mi ta mi tin speransa ku e ta bai pasa, eventually e ta bai pasa, pasobra for rato e hopi movimento awor pushamento p'e. Anto Eigenlijk di e preguntanan ku mi kere hasi esei te prome ku nos kaba mi tin un wego ku mi ta hasi ku bo ora ku bo konosé. Abo sa ta ken? E regla di show ta simpel. Mi ta ta bai tin seis kantika ta tin seis kantika ta bai play. Bo ta bai skucha e prome sekondo di e kantika i wak si bo ta rekonosé e kantika. Si bo no por rekonosé tin tres sekondo mas ta hunga i si ainda bo tin un chèns mas tin un kuater sekondo mas ta konta. Anto na final bo ta wak e nòmber di e kantika. Alright. I e por ta anything no? E ta E ta di Aruba? E kantikanan di Aruba i Kòrsou. Ta kantikanan ku por por ta bo a kanta òf por ta bo no a kanta. Ok. Alright. Awor mi esei mi mes bai haña sa. Ok. Nos ta kla pa e promé? Ya, si. Esei ta mi kantika. E regalo mas precioso. Exacto. A recorda di mi a. E kantika ei, e kantika ei, ya. Na 2008 Hildward Cruz a traha e kantika aki pa mi kanta, pa mi album di fin di aña. Ta un di mi kantikanan favorito pa kanta. Pa kanta, e bonito. Pero e kantika ta, e ta, si tin un kantika na spañol tambe ta mesun nomber, of esaki ta echt algo di. Esaki ta echt algo ku e mes a komponé. Pa kasualidat ayera mi tabata pasando den mi inbox, anto mi a haya e e mail ku el a manda mi, hey Ed, mi a forsa mi mes un inspirashon, ata e kantika aki, anto mi ta skucha su stem kantando ful e kantika. El a grab'é ku su stem pa mi por skucha kon mi tin ku kant'é pasobra mi mester a bai grab'é un dia despues. Mi ta mi no sa por ta mi pueli ta ku tin e titulo aki na spañó, pero e ta ègt un inspirashon di dje. E kantika e kantika ta hopi bunita. Ya, it's great. Sa ainda bo ta toke kant'é hopi ta bini emocion. Mi ta kant'é den emocion, e ta wòrdu pidi. Bo ta kla pa e next one? Yeah, kla kla pe. Si. Vicente Kelly, Awor ku bo ta chikito, awor ku bo ta, ta koña mi kantiga, Basa dushi, bo biba bon. Riga no ser. Skochi bo mama. Ah, no skochi bo mama. Tempo bo ta chikito, tempo bo ta chikito, pa pasa dushi, pa biba bon. Esaki, Skochi mi mama. esaki boy, boy ka kant'el den un cosa, esaki si nunca no. Di Vicente Kelly nunca mi a ki kanta un kantika sigur, no, den mi shownan nunca. Pero mi ta reconoce su musica si di biaha segun mi, vooral tambe ta Santa Cruz den scochi mi mama. Pan cu webo. Pan cu webo, si. Esun Polis tin shete buraco. Polis tin shete buraco, mi, si. E di hopi cantica cu ta. Ya. Por e, ta su style. Si, tin varios artista cu. Ahora, ainda ta e. Pero ke bo ke tin basta. No, tin basta den historia di Aruba. Pasobra tin hende ta pensa ku ta solamente den modern age bo tin artistanan ku ta traha ku un manera dobbel sinti. Semper tabata tin. Sí, semper. Tin tin te hasta un Padu Lampe ku tabata traha ku nan dobbel sinti. Mi ta laga bo skucha e kantikanan despues. So mi tin e grabashonnan di añanan kuarenta, sinkuenta, sesenta. E tabata kambia su nòmber, e ku Rufo Wever. E Padu tabata yama C.A. Ribense. Dus su su pseudoniem tabata C.A. Ribense. Dus Anto di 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 Rufo Wever tabata A.N. Tilano, dus Antiano. Antiano. Anto ora ku nan skibi kansionnan ku nan no tabata kier pa hende sa ku ta nan, nan ta Entonces pone nan pseudoniem a esaki. I ora bo skucha kansionnan kere mi. Bo ta interesa pa skucha? Tin un ku Helena, nan ta manda Helena bai stoba banana. Yes. Si Padu a skibi, anto ora bo a skucha e kantika prome mi ta Padu, Padu a skibi koki? Pero si, I mean, ya, nan ta creativo suficiente, so. Nos bai pa e next one? Sea. Atardi. No. No ponemos a no, pero cansa que Ken ta canta e cantica esaki ta un hende muhe atardi nos isla. Esaki ta esun original segun. Ok, mi mi sa ku mi sa ku Rudy Plata a skibi un artikel, pero mi sa ken ta kanta e vershon aki. Su Rudy Plata mes. Ah, e me, ok, ok. Si, originalmente ta Atardi Kòrsou ta busina. So hopi hende mira akinan no sa eigenlijk, hopi hende ta kere kanta kende di Aruba. Hende ta rabia no ora mi bisa nan Atardi Kòrsou ta no, no no mi ta mi no ta kanta Atardi Kòrsou ta bunita. Sa, bo ta bisa Atardi. E ta Aruba. Òf mi ta bisa nos isla, pero ami a siñ'e Juffrouw Ethel, Atardi Aruba ta bunita. No, Juffrouw Ethel no. Juffrouw Annie Maduro den tweede klas a siña nos Atardi Aruba ta bunita. Despues na grandi mi a bin hesa cu ta un composicion di Rudy Plaate y el a haya inspiracion pa bisa Atardi Corsou ta bunita. Pero e palabra Aruba, Boneiru, Corsou, nos isla, tur ta klop den. Zeeuws ta Dus no ta kambia depende unda bo ta. Awor ami pa gana kurason di hende ora mi bai Boneiru mi ta kanta Boneiru, ora mi bai Kòrsou souiso mi ta kanta Bonei Kòrsou i ora mi ya mi ta na Aruba mi ta kanta Aruba ta bunita pero ya that's the story of the song. Hopi nostalgia ku e kanshon. Bo sa ki ora a maestra ku ta na di Aru di Kòrsou e ta ku. Michael Lampe, de dat pani. Nou, Met die ook Starius, version di gente. Sí. Dan bin, nou sí. Echt moment, het had een tribute pa Rudy Rudy Plaat. Plaat. En nada, En dan bij esa? en dan gaan ze. Ze promes sempre na rádio, sempre os Aruba, Aruba. né, sempre nos goed. Sí. Dat era maar essa boa, porque dat era Aruba. Esa ta importancia eigenlijk eri di nos como artista tambe. Ami ta gusta, no? Prome cu mi, bo no mester como artista. Prome cu mi perform un cantica, mi ta conta un tiki di e storia di e cantica. Ken ta e compositor, kico ta e storia, si mi sa e storia. Anto e ta, e publico ta keda, ah, mi ta sa esey. Sí, Entonces e importancia di conta e storia tambe. Dus hopi bij e cantica ta e eindproduct eigenlijk. So e bo tin semper bo tin e e caminda Con con e Angelina. Yelele, yelele. Esaki e grupo ki nan sonido ta e sonido di fin di aña hopi hende pa mi tambe mi ta scucha un paranda rubiano di nan cu ta manera un clasico. Bo sa, e grupo ki ta un di e motibonan pakiko eigenlijk nos tin dande awe tambe. Storia ta ku na aña 73 Betico tabata tin un kombersashon ku Harry Croes ku e tradishon ki ta bendo pèrdí, nos tin ku hasi algo. Anto na 74, de danki na e kombersashon ei, Harry a kuminsá ku festival di dande den Connie Francis. Anto grupo Betico soiso a partisipá. Anto nan zonido pa hopi di nos na Aruba bira e zonido di e alegria di fin di aña. E e e musica ey cu ta alegra bo, e musica ey cu ta laga bo sinti cu ey, ta fin di aña. E fin di temporada di Pascu. Si. No, esaki ya. E stem di Tommy, no? Ta echt e stem tambe pa mi super emblematico di e grupo aki. Ya, hende no ta biba pa semper. Pero ku AI awor mas siña ku kisas bo por reenact Tommy su stem. E kantika, e kantika contento kantika mas mi gusta di nan. Esei ku esun ku nan hasi ku Iselin Calister. Bendiciona. Bendiciona ku se kantika. Ya. E kantiga aki, Pais di Jossy, ta un di mi favoritonan na papiamentu. Te na fin di mi existencia, ay pais, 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 ay ay Mi tin pais. hopi admiracion pa Jossy, mi tin hopi stimashon i rèspèt pa e hòmber ki. E aña ku nos a dediká un homenahe na dje, mi a ser konosí hopi, mi konosé hopi aña, nos tin amistat di tempu ku mi a kuminsá kanta. Pero e aña ei Arthur i ami a ègt ser konosí kuné di un manera ku mi no tabata konosé promé. Dus na su kas, debí ku el a wòrdu diagnostiká ku Alzheimer's, anto nos a pensa, no, nos tin ku homenageá e hòmber aki promé ku e perde su memoria anto ta ya ya sowiso en ta corda e homenahe pero e cancion aki ta un cancion cu ta pone hende reflexiona riba kico ta e sintimento ey di di ta parti di di isla of pais Aruba. Di Aruba si. Originalmente e no ta su cantica pero el a adapte na papiamento in the eighties e ta di Piero de America, mi no tabata sa esey. Ja, awor mi ta informacion nobo pa mi tambe, dus. El a, Piero a canta e cantica aki pero no tin un miho version cu esun di Jossy. Pone nan dos, ya cu tur respet pa Piero cu e cu un compositor cu fam E tin un fam ruso, awor ke mi, Cher, Cher, Cherkassky, algo asina. Nan dos a traha e cancion Pais, pero Jossy a adapt'é den añanan ochenta, basá riba un feeling di hopi doló, basá riba un feeling di un un album eigenlijk ku ku no a bende na Aruba i ku no a bai manera mester ta. Anto e e el a adaptá esaki den e cancion aki Ku a sali for di un feeling di doló, di desapunto, di frustrashon. I bo ta sinti e ku bo scucha cantica, bo ta sinti. I esei ta algo ku ta hasi e cantica increíble. Segun mi, segun mi hopi di nos ta, ami ainda, mi ora mi kant'é, mi ta mi ta sinti e e mi tin e sintimento ei ainda ku Aruba, bo sa ku tin hende balente riba e isla aki, pero ku tin hende kobarde tambe ku ta biba aki riba, ku no ta yuda na nada. E progreso y desaroyo di e isla aki, anto mi ta sinti cu awendia ainda e letranan ta hopi valido. Bo ta grita independencia, pero prepara pa e diferencia, identidad di bo pueblo, reconoce bo cultura, aprecia bo yu di tera. Ainda e ta, nos a nos a bula papia grita di di nos kier ta riba nos mesun pia, pero nos tin cu demostra di berdad cu nos ta madura suficiente pa ta riba nos mesun pia. Dus pais di Jos. Esaki ta fácil. Abo so di Padu. Ku henter mi alma, ku henter mi bida, ta asina mi sa stima. Bo kanta hopi be. Masha hopi bia mes mi a kanta e kantika aki. E ultimo aña mi ta kantando e na hulandes, na ingles i na spañó. Hubert Boy, amigo di Padu, a adaptá e kantika aki na e idiomanan ei, na ruso tambe, pero mi no a siña na ruso. Anto pa mi e ta e di dos kansion mas popular di Padu i e ta un di e kansionnan na papiamentu mas stimá dor di nos hendenan. Mi ta kere e ta un di e kansionnan na papiamentu gewoon mas bunita, mas romántico ku tin. E ta ègt un classic. E tin hopi version, manera mi bai wak e pelicula di Boy y Corrie di 2003 segun mi no sa, tin un version di dje masha bunita den e piano den tur instrumento so, pero ta a zona asina tristo, e ta e pelicula e topico di pelicula ta un topico tristo, anto nan haci un version di dje masha e ta suave e tono ta hopi mas abou pero e ta zona masha bunita mes. No. Mi no ta kere mai skuch'é. Pero un soño ku ami tin ta pa por performe koki ku un orkesta sinfóniko. 80 piece orchestra pa wak kon e ta zona. E kantika merese haña algo asina, e kantika ta super bunito. Si, i Padu, ya, nos tabata amigo pa e temporada ku mi tabata artista, dus te ku 2019, hopi bon amigo, hende ku mi tabata admira masha hopi mes. Ma wak e riba su kama e dia ku el a fayesé, mi ta kòrda un kos ku mi a hasi, pregunta ku mi a hasi na su yu muhé, mi a puntr'é, e tabatin doló, el a sufri di komi no. Padu eigentlik, Padu ta un hende ku ta hasi biahenan astral, segun e ta bisa. Padu a biaha hopi mas promé ku su kurpa físiko mes a give out. Su yu ta bisa mi, Padu, Padu su biahe a kuminsá hopi mas promé ku esei. El a, el a sali aparte di su kurpa i i no e no a muri ku doló, sufriendo. Pero e ta un figura, e ta un energia, e ta algo ku ta kere sigur pa hopi generashon mas e lo sigui inspirá nos, nos hendenan. Anto bo sa manera Padu ta e prome hende ku mi a ever interview. Padu Kok den zesde klas juffrouw Berlin Kok konosé. Anto tur hende a haña un nòmber, anto ya mi a haña Padu. Nos a bai na su kas, sinta ku ne, anto traha un interview ku ne, anto nos a spreekwoord. Hopi nice. Tempu ku bo ta hasi spreekwoord ku tur bo ta kore un pleintje. Si, si, si. Asina por. Keo ku un mucha di manera di djesun aña. Dies, djesun. Djesun aña es ku mi ta. Hopi zui. Bo bai su kas. Bo bai su kas. Hopi zui. Pero e ke hopi nice e pa papia ku un persona di su kodiet pa di su kantika. Kon lo kuminsá mustra nos e disco kon un kolekshon bieunan ke tabata tin. La ku ta di kamera e tempu ei ku por a graba e ku yamber. No e kas ta mane un e ta un relikia riba su mes e tesoronan ke tin aden. No e homber aki ta tabata gewoon something else echt pa bo ser rekonosé kuné. Ey mi ta kontento ku mi a rekonosé tur e kantikanan. Mi ta ta wonder si mi lo a rekonosé nan. Anto Arthur a bisa mi, bo ta bira ku ta kodi biates. E tabata tin rason. Ya, ta tin rason. Pero esei te, mi keda un chance mas pa. promove, hasi kiko bo kier, kiko algo bo mensahe ku bo laga atras? No, mi, no, mi ke, mi ke gradisí bo pa e rato aki. Mi ta hopi great ku bo ta krea un plataforma pa gewoon kombersá ku hende. Mi ta haya ku e kos ei ta hopi great i nesesario den nos komunidat, plataformanan pa krea diálogo i djis pa hende por kombersá. Danki pa ta parti di e movement aki tambe ku ku Go Cultura, ku nos, pa nos por sigui konsientisá di e importansia i balor di e industrianan kultural i kreativo di di Aruba. Hopi éksito den loke bos ta hasi. Sigui kere den boso potensial, sigui kere ku boso tin impakto, sigui purba, ya, sigui purba traha sèn, sigui purba biba di djei, demostrá ku e ta posibel. Sigui pusha riba dje. Definitely. I i p'esnan ku ta mirando, si si di un manera òf otro bo a ever brinda mi apoyo, thank you so much pa e apoyo brindá aki. E ta signifiká hopi pa un ser kreativo, pa un artista. Mi ta spera di por sigui konta kuné. Fin di aña aki mi ta bai selebrá e trinta añanan aki den mi mi konsierto den Renaissance Euforia. Nos lo tin e paranda nashonal di Dande tambe, dus mi ta invitá ful komunidat, tur esnan ku ta mirando pa pa ta pendiente riba e páginanan di Go Cultura pa bo wak e schedule pa bo por join nos, pa bo bin disfrutá di Dande. Pero spesialmente nos hóbennan i nos grandinan. Busca un manera pa pa nan hiba bo, pa bo mak mei e tremendo tradicion aki y pa bo mak mei tambe un tipo di evolucion y innovacion den nos dande, respetando e tradicion, pero tambe consciente cu nos tin cu hacié algo interesante cu ta crea curiosidad cerca nos hobennan y cu ta duna nan gana pa hacié. Pero como artista ami lo sigui pusha, ami lo sigui kere y ami lo sigui duna di mi parti pa pa yuda Aruba bai dilanti. Nos Edjean atrobe masha danki pa e oportunidad pa haci entrevista aki cu bo y di mes masha danki na Alma Inta, NPC, na Aru Shots cu Reggie pa ta tras di e sun pa tras di tur e ekiponan ahi tras cu ta usar pa cu e keda cla neches asina y bo mesa pa esnan cu a wak masha danki pa wak y nos ta topa di otro bia bo mesa Reggie na mi otro.